en la clasificación. Ya se ha dado la salida a la categoría infantil masculino, con una inscripción de 137 atletas que recorrerán 3.500 metros, una vuelta al circuito.